Ҫапла, коронавируса малалла сарӑлма парас мар тесе ҫирӗплетнӗ йӗркене пурин те пӑхӑнмалла. Тавар сутакансемпе туянакансене ҫакӑн пирки аса илтерес тесе рейдсем малалла пыраҫҫӗ. Кун пирки черетлӗ сюжетра. Чӑваш Енре халӗ 800 тӑваткал метр таран калӑпӑшлӑ суту-илӳ центрӗсене ӗҫлеме ирӗк панӑ. Ҫапах та чарусем пур-ха. Тӗрӗслеве ахальтен мар ирттереҫҫӗ. Йӗркене пӑснипе кӑмӑлсӑрланса ҫынсем хула администрацине нумай шӑнкӑравлаҫҫӗ. Акӑ тӗп пасарта ҫи-пуҫ сутакансем тӗрӗслекенсен ушкӑнне курсан пӗрин хыҫҫӑн тепри лавккисене хупма тытӑнчӗҫ. Роспотребнадзор тумтир сутакансене санитари нормисене пӑхӑнса ӗҫлеме ирӗк панӑ. Анчах уйрӑм кӗрсе тухмалли лавккасене кӑна. Унсӑр пуҫне пӗр-пӗрин хушшинче метр ҫурӑран сахал мар дистанци тытмалли пирки манмалла мар. Пасартисем ку лавккасем саккассемпе кӑна ӗҫленине пӗлтерчӗҫ. Апат-ҫимӗҫ павильонӗнче те хальхи йӗркесене тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Тӗп пасарта эрнесерен пӳлӗмсене ҫуса тирпейлесе тӑраҫҫӗ. Алӑсене тасатмалли тата сывлӑша уҫӑлтармалли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Унтан ушкӑн Гладков урамӗнчи ярмӑрккӑна ҫул тытрӗ. Кунта тӗп ҫурта кӗмелли алӑка питӗрнӗ. Шала лекме май килмерӗ. Урамра сутӑ тӑвакансем маскӑсемпе. Бактерисене пӗтерекен шӗвексем пурин те пур. Анчах туянакансем маскӑпа сӑмса-ҫӑвара хупланӑ е ҫук пӑхмаҫҫӗ. Пурин ыйтӑвне те тивӗҫтереҫҫӗ. Магазинсенче, торговый комплекссенче, торговый центрсенче тата ытти суту-илӳ объекчӗсенче ҫынсене маскӑсемсӗр сутма япала юрамасть. Малтанхи этапра ӗнтӗ ҫавӑн пек разъясненисем кӑна паратпӑр. Ҫитес кунсенче уже ҫавӑн пек тӗрӗслеме тухсассӑн уже акцием, протоколсем ҫырма пуҫлама пултаратпӑр. Виҫҫӗмӗш этапа куҫас тесессӗн пирӗн пурин те, халӑхӑн та, суту-илӳпе аппаланакансен те, предпринимательсен те пурин те тӑрӑшмалла пӗр-пӗринчен чир ан ертӗр тесе. Тӗрӗслев ирттерекенсен йышӗнче Роспотребнадзорта, Экономика министерствинче, хула администрацийӗнче ӗҫлекенсем. Чӑваш Ен изоляцин иккӗмӗш тапхӑрне утӑ уйӑхӗн 28-мӗшӗнче куҫнӑ. Чирлекенсен йышӗ сахалланнипе чылайӑшӗ сӑмса-ҫӑвара хупламасӑр ҫӳреме пуҫларӗ. Ҫавӑнпа маскӑсем тӑхӑнмалли йӗркене ҫирӗплетнӗ. Суту-илӳ комплексӗнче йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пирки кунти ертӳҫӗсене пӗлтерме май килмерӗ. Рейд вӑхӑтӗнче вӗсем курӑнмарӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра кунта тата тӗрӗслевпе ҫитӗҫ. Ҫитменлӗхсене пӗтермесен суту-илӳ вырӑнӗсене хупма та пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Оксана Замятина, Игорь Ульянов.